Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы хабӕрттимӕ. Студийы Гогаты Марат абон нӕ программӕйы. Цъыккаты Владимир уголовон хъуыддаджы фӕдыл та абон ӕрӕмбырд сты, фӕлӕ ногӕй ницы, ӕрмӕст тӕрхонгӕнӕг ӕмбырды сусӕгдзинӕдтӕ адӕмӕн дзурынӕн бар нал дӕтты. Сывӕллӕттӕ дӕр ӕм цӕуынц, фос дӕр ӕм цӕуы, наст стыртӕ дӕр ӕм цӕуынц. Уымӕн ӕмӕ йӕ не мбарынц, уӕле цы куыд у, уый. Црауы хъӕуы зӕронд скъолайӕ бӕгънӕг къултӕ йеддӕмӕ ницы баззад. Уыдон дӕр ныккӕлыны онг сты. Цӕрджытӕ хъаст кӕнынц, ахӕм уавӕр ма кӕдмӕ уыдзӕн, зӕгъгӕ. Бӕрнон кусджытӕ ныфсытӕ ӕвӕрынц. Ӕмӕ, дам, бокс ӕрмӕстдӕр лӕгыл фидауы. Куыннӕ стӕй, Дзӕуджыхъӕуы чызджыты иугонд командӕ фӕуӕлахиз Цӕгат Кавказы зылды ерысты, фӕлӕ сын уӕлахизмӕ фӕндаг се нцонтӕй нӕ рауад. Электрон тыхӕй раст пайда кӕнын хуыздӕрырдӕм фӕбӕрӕг уыдзӕн министрадты бӕрны цы кусӕндӕттӕ ис, уыдоны бюджетон хӕрдзтӕ фӕкъаддӕр кӕныныл. Уый тыххӕй фехъусын кодта хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз радон оперативон ӕмбырды. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ хъӕуы бюджетон уагдӕттӕм хъарм дон ӕмӕ тӕвд чи дӕтты, уыдоны уавӕрмӕ ӕркӕсын. Сӕ куыстӕн сын ӕнӕмӕнг хъӕуы сӕрмагонд фӕстауӕрцгӕнӕн программӕ саразын. Алы министрад дӕр хъуамӕ зона, хъармгӕнӕн иумӕйаг системӕйӕ, стӕй хӕдбар хъармгӕнӕнтӕй чи пайда кӕны, уыцы куыстуӕтты номхыгъд. Хъӕуы сӕ финансон ӕгъдауӕй бахынцын ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ дарддӕр уынаффӕтӕ хӕссын. Тускъаты Таймураз ма бафтыдта Цӕгат Ирыстоны артаг ӕмӕ энергетикӕйы комплексы куыстдӕттыны архайдыл сӕрмагонд къорды радон ӕмбырд райсом кӕй уыдзӕн, уый. Ӕркӕсдзысты дзы, ивгъуыд аз газ ӕмӕ электрон тых куыд хардзгонд ӕрцыд, уымӕ. Ӕмбӕлгӕ министрад цӕттӕ кӕны сӕрмагонд доклад. Амынд дзы уыдзысты республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ юридикон организациты хӕстӕ фӕкъаддӕр кӕнынӕн республикӕйы цы мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц, уыдон. Цъыккаты Владимир уголовон хъуыддаджы фӕдыл радон ӕмбырд абон сарӕзтой тӕрхондоны. Уыди ӕхгӕд. Цъыккаты бинонты адвокат Сихъоты Анжеликӕ нын фӕстӕдӕр куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй азымджынты фарсхӕцджытӕ тӕрхонгӕнӕгмӕ балӕвӕрдтой уыцы иухуызон курдиат. Цавӕр, уый нӕ рахъӕр кодта. Куыд загъта, афтӕмӕй йын тӕрхонгӕнӕг ӕркасты сусӕгдзинӕдтӕ ӕргом кӕнын нал уадзы. Уӕ зӕрдыл нырлӕууын кӕндзыстӕм, Раздӕр уал Дзампаты Оледжы адвокат тӕрхондонмӕ курдиат балӕвӕрдта, цӕмӕй ӕвдисӕнты раныхӕстӕ ӕмӕ экспертизӕйы хатдзӕгтӕ уголовон хъуыддагӕй сисой. Уымӕн ӕмӕ йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ слестгӕнджыты къухтӕм закъоны бындурыл нӕ бафтыдысты. Уый нӕ, фӕлӕ, дам, азымы дарӕг хатдзӕг дӕр растгонд нӕу. Уыцы курдиаты фӕдыл тӕрхонгӕнӕг Ачеты Олег рахаста уынаффӕ ӕмӕ йӕ растыл нӕ банымадта. Ӕркастытӕ дарддӕр цӕудзысты. Радон ӕмбырд сараздзысты ӕстӕм февралы 11 сахатыл. В том случае, если ходатайства будут дублироваться... Фарсхӕцджыты курдиӕттӕ иухуызон куы уой, уӕд уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ тӕрхондоны ӕркаст барӕй ивазынц. Уый фӕдыл тӕрхонгӕнӕг хъуамӕ закъонмӕ гӕсгӕ уынаффӕ рахӕсса, кӕнӕ та палатӕмӕ хъӕппӕрис бахӕсса. Цавӕр у уыцы курдиат, уый уын мӕ бон зӕгъын нӕу. Тӕрхонгӕнӕг мын бауайдзӕф кодта, ӕхгӕд ӕркасты сусӕгдзинӕдтӕ кӕй ӕргом кӕнын, уый тыххӕй. Дарддӕр бӕрӕг уыдзӕни. Абон ӕппӕт дунейы бӕрӕг кӕнынц ӕвзӕр низы ныхмӕ тох кӕныны бон. Кӕд ма-иу цалдӕр азы размӕ ахуыргӕндтӕ сӕ къухтӕ сдардтой, уӕд ныр уавӕр зынгӕ аивта. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ низ развӕлгъау сбӕрӕг кӕнын йӕ ныхмӕ тохы сӕйрагдӕр мадзал. Ныридӕгӕн Цӕгат Ирыстоны онкологон низтимӕ хыгъды ис 17 000 адӕймагӕй фылдӕр. Цавӕр уавӕр ӕмӕ сын цӕмӕй ис баххуыс кӕнӕн, уый раиртасыныл бакуыста Пелиты Сабинӕ. Мамыкъаты Раисӕ йе нӕниздзинадӕй никуы хъаст кодта. 72 азы йыл цӕуы, куыд зӕгъа, афтӕмӕй никуы ахъуыды кодтаид ӕмӕ ӕвзӕр низӕй фӕрынчын уыдзӕн. Раисӕ йӕ царды фылдӕр хай снывонд кодта сывӕллӕтты хъомыладӕн. Къорд азты бакуыста ахуыргӕнӕгӕй. Дӕс азы размӕ буарыл ӕвзӕр низ фӕзынд. Бирӕ рӕстӕг ӕй бахъуыд низимӕ тох кӕнын. Рентген тынтӕй дзӕбӕх кӕнын ӕй бахъуыд дӕс хаттӕй фылдӕр. Фӕлӕ сылгоймагӕн ууыл йӕ хъизӕмӕрттӕ нӕ фесты. Чысыл рӕстӕджы фӕстӕ та йӕм рабӕрӕг ноджыдӕр иу рӕсыд. Сылгоймаг афтӕмӕй дӕр йӕхимӕ хъусыныл нӕ фӕци. Главный врач этой больницы. Рынчындоны сӕйраг дохтыр мӕм бацыд ӕмӕ мӕ бафарста, зоныс дӕ низ? Зоныс ӕй, цӕимӕ дӕ хъӕудзӕн тох кӕнын? Ӕз ын загътон, о, зӕгъгӕ. Алцыдӕр мын зӕгъын радзырдтой. Тӕрсгӕ нӕ кӕнын. Цӕмӕй хъуамӕ тӕрсон? Дохтыртӕ мӕ фӕныфсджын кодтой, 100 азы сӕрты, дам, акӕсдзынӕ. Ахӕм низимӕ цӕрӕн ӕнӕмӕнг ис, хъӕуы йӕ ӕрмӕст рагацау рабӕрӕг кӕнын. Адӕймагмӕ исты низ куы ссарӕм, исты низ йӕ райдайӕны, уӕд йӕ кӕрон дӕр хорз ахицӕн уыдзӕни. Фӕлӕ ахӕм низ у, ӕмӕ райдайӕны сбӕрӕг кӕнын адӕймагӕй йӕхӕдӕг нӕ фембары, рынчын у ӕви нӕ. Цӕмӕй базона, ӕнӕниз у ӕви рынчын у, уый тыххӕй дохтырмӕ хъуамӕ ӕрбацӕуа. Профилактикон ӕркастмӕ адӕймаг хъуамӕ цӕуа афӕдз иу хатт. Хуыздӕр та уаид афӕдз дыууӕ хатты дохтыртӕн хи уынын кӕнын. Ахӕм лӕггӕдтӕ сты лӕвар. Ӕвзӕр низ рабӕрӕг кӕнынӕн хатгай фаг вӕййынц туджы иртӕстытӕ. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ куыд сылгоймӕгтӕн, афтӕ нӕлгоймӕгтӕн дӕр уагӕвӕрдтӕ сты ӕнӕмӕнгӕй ӕххӕстгӕнинаг. Лицам старше 45 лет. Сылгоймӕгтӕй 45 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдон ӕнӕмӕнг хъуамӕ хи бӕрӕг кӕнынмӕ цӕуой рынчындонмӕ, дӕттой алыхуызон иртӕстытӕ. Нӕлгоймӕгты та фӕндзай азы фӕстӕ хъӕуы дохтыртӕм арӕхдӕр цӕуын. Абон бӕрӕг кӕнынц ӕвзӕр низимӕ тох кӕныны ӕппӕтдунеон бон. Цыппӕрӕм февралы агъоммӕ арӕзт ӕрцӕуынц алыхуызон акцитӕ. Дзӕуджыхъӕуы ӕвдӕм поликлиникӕйы ӕмӕ ӕвзӕр низимӕ тохгӕнӕн диспансеры дӕр дзы уыдис иу, «Вместе против рака», зӕгъгӕ, йе нӕниздзинад сбӕрӕг кӕнынмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм. Ӕз дӕр адӕймаг дӕн, ӕз дӕр кӕмдӕр мӕ зӕрдӕбын тӕрсын, уӕдӕ куыннӕ тӕрсон. Фӕлӕ цас раздӕр адӕймаг йӕ низ дӕр, йӕ нӕниздзинад дӕр хуыздӕр зона, уый тыххӕй Дӕттын сӕ хъӕуы, цӕуын хъӕуы, тӕрсын нӕ хъӕуы. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕвзӕр низӕй рынчын адӕмы фӕцӕрыны хъомыс азӕй-азмӕ кӕны фылдӕр. Бӕллӕх уый мидӕг ис, ӕмӕ афойнадыл дохтыртӕн йӕхи ничи вдисы. Сӕйраг та уый у, ӕвзӕр низ хъӕуы афоныл рахатын. Пелиты Сабинӕ, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ. Фыццӕгӕм февраль ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр райдыдтой сывӕллӕтты фыццӕгӕм къласмӕ райсыны рагагъоммӕйы куыст. Фыццаджыдӕр уал ӕртынӕм июны онг бацӕуыны бар уыдзӕн скъоламӕ фидаргонд районы чи цӕры, уыдонӕн. Фыццӕгӕм июлӕй фӕндзӕм сентябры онг та скъолатӕм райсдзысты, кӕй фӕнды, уыдоны, ӕрмӕст кӕд ма дзы уӕгъд бынӕттӕ баззайа, уӕд. Нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй сывӕллӕттӕн скъоламӕ исгӕйӕ фӕлварӕнтӕ аразӕн нӕй. Ӕргом хъуамӕ здахой сабитӕн ӕрмӕстдӕр сӕ психологон уавӕрмӕ, стӕй сын ӕмбӕлгӕ программӕ саразынмӕ. Скъолаты-интернаттӕн та сӕйрагдӕр у, сывӕллон цы уавӕры цӕры, уый. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ скъолайы фыццӕгӕм къласмӕ бацӕуынӕн хъӕугӕ гӕххӕттытӕ фенӕн ис скъолаты информацион фӕйнӕджытыл кӕнӕ та сӕ сайтты. Фыццӕгӕм февралӕй ӕртынӕм июньмӕ уыдзӕнис сӕ бон у бадӕттын гӕххӕттӕ уыцы ныййарджытӕн, скъолайы районмӕ чи хауы, уыдон. Уый фӕстӕ та уыцы районмӕ чи нӕ хауы, уыцы ныййарджытӕн сӕ бон у бадӕттын гӕххӕттытӕ. Скъолайы сӕргълӕуджытӕн ныййарджытӕн сӕ бон зӕгъын у, ӕрмӕст бынӕттӕ дзы куы нал уа уагдоны, уӕд. Фыццагӕм февралӕй не скъолайы райдыдта кусын къамис, кӕцы исы сывӕллӕтты фыццагӕм къласмӕ бӕлвырд фӕткмӕ гӕсгӕ. Скъоламӕ бацӕуыны тыххӕй ныййарджыты хъӕуы фыццаджыдӕр ныффыссын курдиат. Црауы зӕронд скъола ныззаууат, 30 азӕй фылдӕр афтидӕй лӕууы. Тӕссаг у хъӕуы сывӕллӕттӕн. Фыдбылыз расайынӕн бирӕ кӕй нӕ хъӕуы, уый адӕм бӕргӕ ӕмбарынц, фӕлӕ цы акӕной, уый нӕ зонынц. Сӕрмагонд къамис бӕстыхаймӕ ӕркаст, банымадта йӕ кӕлӕддзагыл, фӕлӕ йын райхалӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ культурон бынаты номхыгъдмӕ хаст у. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Ӕрдӕгкалд къултӕ, мӕнӕ-мӕнӕ чи ныккӕлдзӕн, ахӕм сӕр. Ахӕм уавӕры ныртӕккӕ ис Црауы зӕронд скъола. Зын бауырнӕн у, ацы бӕстыхай фӕндзай азы ӕнтыстджынӕй кӕй куыста. Фӕлӕ ӕстайӕм ӕзты бӕстыхай ныззаууат, ӕмӕ йын йӕ фарсмӕ ног скъола саразыны фӕнд рахастой. Чи равдӕлон, уыцы зӕронд бӕстыхай та сӕфты къахыл ныллӕууыд. Азтӕ йыл цӕуы уже нал бӕззы. Ныккӕлдзӕни, ӕвӕццӕгӕн, ортӕ йӕ крыша куы ркӕла, йӕ уд уыдзӕни тынг ӕвзӕр. Мӕ мах тынг тыхсӕм, нӕ сывӕллӕттӕй йӕм исчи мыййаг куы бахауа, мах йӕуыл тынг тыхсӕм. Йын исты кӕнын хъӕуы ацы бӕстыхайӕн. Мӕ кӕд искӕй бон исты у, уӕд ӕм ӕркӕсӕнт. Цӕмӕй сывӕллӕттӕ ӕдас уой, уый тыххӕй бӕстыхайы рудзгуытӕ ӕмӕ дуӕрттӕ ахуыргӕнджытӕ сӕхи тыхтӕй фӕйнӕджытӕй ныххуыдтой. Ӕмӕ ма кӕд боныгон скъоладзауты кӕлӕддзаг бӕстыхайы кӕртмӕ цӕуынӕй бахизӕн ис, уӕд сӕ изӕрыгӕтты уымӕй ничи бахиздзӕн, ныййарджытӕ дӕр уымӕй тыхсынц. Скъола рауатмӕ рцыди, уӕхӕдӕг дӕр ӕй уынут. Ӕмӕ кӕд кӕддӕры рӕстӕджы рухсӕй рухсзӕрдӕйӕ цыдыстӕм ардӕм, уӕд ныр та тӕрсгӕ-ризгӕ фӕхъуыды кӕнӕм, хал ӕмӕ мӕ сывӕллон кӕцы ран и, ӕмӕ куыд и, мӕ йыл цы рцыди. Кӕд ӕмӕ мӕнӕ скъолайы ма куы вӕййынц, уӕд сӕм нӕ зӕрдӕ уыйбӕрц нӕ фехсайы, уымӕн ӕмӕ сӕм уым ахуыргӕнджытӕ хорз кӕсынц, сӕ фӕдыл дӕр рауайынц. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, скъолайы фӕстӕ куы рацӕуынц хӕдзӕрттӕм, уӕд, хъыгагӕн, вӕййы афтӕ, ӕмӕ арӕх ацырдӕм дӕр ӕрбахауынц. Ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр уынут, уӕртӕ кӕцӕй дзы дуртӕ хауы, кӕцӕй дзы уӕртӕ хъӕдӕрмӕг дӕр бамбыди. Ӕмӕ вӕййы афтӕ, ӕмӕ сывӕллӕттӕ мидӕгӕй фӕхъазынц ӕмӕ фыдбылызӕн бирӕ нӕ хъӕуы, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ ма уый иунӕг зындзинад куы уаид. Зӕронд скъолайы кӕрты быроны обӕуттӕ равзӕрд. Бынӕттон цӕрджытӕ ардӕм сӕ хауӕццӕгтӕ ласынӕй нӕ фӕллайынц. Уӕдӕ дзы ӕвӕгӕсӕг фос дӕр бон-изӕрмӕ хъеллау кӕнынц. Сӕ хъуыддӕгтӕ бакӕнынӕй дӕр сӕ ничи бауромдзӕн. Цы минутыл кӕлдзӕн, иу дӕр нӕй. Мӕнӕ ӕхсӕвыгон ныккалди йӕхи мидӕг. Мӕ зӕрдӕ дӕр уӕле афтӕмӕй лӕууы. Мӕ хорзмӕ ма уым йӕ чи бынӕй второй этаж, уый йӕ баурӕдта. Ӕндӕр суанг бынӕй уыдаид мӕнӕ. Цалынмӕ дзы мачи бабын уа, ма кӕй хӕдзар бабын уа, уый тыххӕй уымӕн ӕмӕ йӕм цӕуынц сывӕллӕттӕ дӕр ӕм цӕуынц, фос дӕр ӕм цӕуы, наст стыртӕ дӕр ӕм цӕуынц. Уымӕн ӕмӕ йӕ не мбарынц, уӕле цы куыд у, уый. Уыцы хабар ын ничи зоны. Ӕмӕ йын кӕнӕ халгӕ, на та исты забормӕ дзы, кӕнӕ сторӕ сывӕр, на та ӕндӕр исты сӕскӕ, ӕндӕр ын уӕвӕн нал и. Иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ хъавыдысты хъуыддагыл бакусын. Хъӕуы администрацийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, скъолайы ӕрдӕгхӕлд къултӕ суанг 2015 азы дӕр басгӕрстой сӕрмагонд къамисы уӕнгтӕ. Бӕстыхай ныккӕлыны вонг у, зӕгъгӕ, ууыл сразы сты. Уыцы иу рӕстӕг районмӕ ӕрцыд культурӕйы министрады фыстӕг дӕр. Скъола, дам, культурон бынаты номхыгъды ис. Райхалӕн ӕй нӕй. Хъӕуы йын ног экспертизӕ саразын. Экспертизӕ цӕмӕй скӕна, уый тыххӕй ныффыссын хъӕуы Воронежмӕ, хӕстӕгдӕр эксперт ам нӕй Министерство культурӕимӕ чи хауы, уыдонмӕ. Мӕ Воронежмӕ ныдздзырдтон телефонӕй ӕмӕ бацагуырдтой фондзмӕ 70 мины куысты тыххӕй, стӕй ма командировочнитӕ 20 мины гыццыл фылдӕр. Мӕ хъӕуы бюджет уыйбӕрц хцанӕй мӕ баззади. Уӕвгӕ, халынӕй бахъуыд, зӕгъгӕ, уӕддӕр ын къаддӕр ӕхца нӕ бахъӕудзӕн. Куыстытӕн уӕззау техникӕ хъӕуы, фӕлӕ суанг районы къухы дӕр ахӕм авналӕнтӕ нӕй. Уӕдӕ сӕ дзыпп дӕр нӕ амоны. Уазиты Зӕлинӕ, Хуасдзауты Алинӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты уыд нӕ республикӕйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты ректорты ӕмбырд. Дзырдтой, регионы райрӕзтӕн ахадгӕ чи уыдзӕн, ахӕм иртӕстон мадзӕлттыл. Уымӕй уӕлдай се ргом аздӕхтой ахуыргӕнӕндӕттӕ ӕмӕ куыстуӕтты ӕмархайдмӕ. Ректорты хъуыдымӕ гӕсгӕ адӕмӕн куыст чи дӕтты, уыдон хъуамӕ ноджы хуыздӕр зоной ахуырады фӕтк. Цӕмӕй уый ӕнцондӕрӕй ӕфта къухы, уый тыххӕй ӕвзӕр нӕ уаид куыстдӕтджыты совет саразын. Йӕ минӕвӕрттӕ кусдзысты алы факультеты дӕр. Уӕдӕ студенттӕ дӕр нырыккон технологитыл ӕнӕнцайгӕ кӕй ахуыр кӕндзысты, уый дӕр бирӕ аргъ у. Ӕмбырды архайджытӕ ма ныхас кодтой Цӕгат Ирыстон национ проект «Наука» ӕххӕст кӕныны хъуыддаджы куыд архайдзӕн, ууыл дӕр. Фембӕлды хатдзӕгтӕм гӕсгӕ сӕ фӕндты тыххӕй фехъусын кӕндзысты республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславӕн. Как для экономики республики, так и для... Арф зонындзинӕдтимӕ студенттӕ ахуыргӕнӕндоны къӕсӕрӕй куы ахизынц, уӕд уый пайда вӕййы куыд экономикӕйӕн, афтӕ университеттӕн дӕр. Цӕмӕй уый къухы фта, уый тыххӕй хъӕуы ӕнгом ӕмгуыстад, амалхъомдзинадимӕ ӕмархайд. Хъуамӕ алчидӕр ӕмбара, экономикон къабӕзтӕ цавӕр специалисттӕй фылдӕр цух сты, уый. Дзӕуджыхъӕуы райдыдта фынддӕсӕм регионалон наукон-практикон конференци «Колмогоровские чтения», зӕгъгӕ. Мадзал сарӕзтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты наукон чиныгдоны. Ӕмбырд снысан кодтой Уӕрӕсейы наукӕйы бонмӕ. Йӕ сӕйрагдӕр хӕс у наукӕйы зонындзинӕдтӕ апарахат кӕнын, курдиатджын фӕсивӕды рабӕрӕг кӕнын. Иртасӕн куыстытӕ равдисдзысты ахӕм номинациты, куыд информатикӕ, робототехникӕ, математикӕ, физикӕ, биологи ӕмӕ хими. Ӕдӕппӕтӕй сты 32 доклады. Ацы аз ма сӕм бафтаудзысты уӕлӕмхасӕн номинацитӕ дӕр. Архайдзысты дзы ӕхсӕзӕм ӕмӕ ӕвдӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ. Конференци цӕудзӕн къуыри. Мадзал уӕлахиздзаутӕ сӕ зонындзинӕдтӕ дарддӕр ӕвдисдзысты ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмбырды Мӕскуыйы. Иуӕндӕсӕм къласы ахуырдзаутӕн та Цӕгат Ирыстоны паддзахадон ууниверситетмӕ цӕугӕйӕ се нтыстдзинӕдтӕ ратдзысты ӕххӕстгӕнӕн бӕрӕггӕнӕнтӕ. Мӕнӕн нӕ конференцийы хуыздӕр йӕхи чи равдисы, уыцы ахуыргӕнинӕгтӕ ацӕуынц Мӕскуыйы, уый та у ӕппӕт уӕрӕсеон конференци ӕмӕ уырдӕм бавдисынц сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ, сӕ куысты хатдзӕгтӕ. Ахӕм фадат ис ныртӕккӕ дӕр ӕмӕ ивгъуыд азты цы конференцитӕ уыди, уыдон фӕстӕ иу алхатт дӕр ацыдысты Мӕскуымӕ, цӕмӕй стырдӕр конференцийы сӕхи равдисой, сӕ куыстытӕ равдисой. Абон йӕ юбилей бӕрӕг кӕны Ирыстоны ном дӕрдтыл чи айхъусын кодта, уыцы бӕхылбадӕг Тугъанты Дзерассӕ. Цӕрӕнбонты ӕнӕзӕрдӕхудт лӕггад фӕкодта циркӕн. У Уӕрӕсейы адӕмон артисткӕ, зындгонд дрессировкӕгӕнӕг. Райгуырд 1925 азы цирчы артисты бинонты хсӕн. Йӕ фыд Тугъанты Михаил дӕр куыста бӕхтимӕ, йӕ мад Нинӕ Никитас та уыдис уӕлдӕфон гимнасткӕ. 1905 фыццӕгӕм азы кусын райдыдта йӕ фыдимӕ. Уымӕй 11 азы фӕстӕдӕр та сарӕзта бӕхылбадджыты къорд Ирыстон. Уыцы цауы фӕстӕ советон цирчы тыххӕй базыдтой ӕгас дунейы. Адӕм ын-иу тыхджын къухӕмдзӕгъд сарӕзтой йӕ сӕйраг номыры тыххӕй. Тугъанты Дзерассӕ-иу дӕснӕлгоймаг барӕджы хсӕн урс дарӕсы рацыд фӕзмӕ. Стӕй-иу ӕваст йӕ дзаумӕттӕ фӕивта ӕмӕ-иу йе хсимӕ сӕрӕнбарджыты арӕхстдзинад фенын кодта адӕмӕн. Ныртӕккӕ дӕр уыцы ӕвӕджиау аив кадртӕ уынут. Афтӕмӕй фӕкуыста 30 азӕй фылдӕр. 1990 азӕй фӕстӕмӕ йӕ арӕхстдзинӕдтимӕ зонгӕ кӕны цирчы артисты ӕрыгон фӕлтӕры. Йӕ бирӕ хӕрдзты тыххӕй Тугъанты Дзерассӕ ссис майдан Ирыстоны намысы аккаг. Йӕ рӕстӕджы йын Хуссар Ирыстоны разамынд дӕр саккаг кодта республикӕйы адӕмон артисткӕйы ном. Тынг хӕлар ахастдзинӕдтӕ Тугъанты Дзерассӕ дардта Эмиль Киоимӕ. Дунейы алы рӕттыл фӕзылд, фӕлӕ ирон чызг кӕддӕриддӕр йӕ зӕрдыл дардта йӕ уидӕгтӕ. Стыр уарзтӕй уарзта йӕ фыды уӕзӕг ӕмӕ йын йе мтуг адӕм дӕр кӕнынц стыр аргъ. Цӕгатирыстойнаг чызджытӕ фесгуыхтысты Цӕгат Кавказы зылды ерысты боксӕй. Стъараполы чи цыдис, уыцы турниры фӕстӕ ныр нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ ацӕудзысты уӕрӕсейаг къӕпхӕнмӕ. Ацы хатт сӕ хъул сах абадт. Ерысты аразджытӕ ӕппӕт хӕрдзтӕ дӕр сӕхимӕ райстой. Фылдӕр-иу сӕ сӕхи дзыппы фӕрцы цӕуын бахъуыд. Республикӕйӕ ницы хуыз зонынц. Сӕ дзыпп куы нӕ фӕамоны, уӕд та ерыстӕм ӕппындӕр нӕ цӕуынц. Уӕлахизтӕм сындзытимӕ фӕндагыл чи цӕуы, уыцы чызджытимӕ фембӕлыд нӕ уацхӕссӕг дӕр. Рингыл йӕ тыхтӕ бавзарын алкӕмӕн дӕр фадат ис. Ам ис ахӕм спортсментӕ, ӕмӕ йӕхиуыл чи кусы ӕнӕрынцойӕ. Хӕтӕгты Людмила ацы секцимӕ ӕрбацыд ӕртӕ азы размӕ. Кӕд ахӕм фӕндтӕ йӕ размӕ не вӕрдта, уӕддӕр. Фӕлӕ дзы фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Ныр ӕй фӕнды йӕ цард боксимӕ бабӕттын. Раст Хуытъинаты Миланӕйау, ацы чызг та боксыл сӕнувыд афӕдзы размӕ, фӕлӕ йын ныридӕгӕн цыдӕртӕ ӕнтысы. Ӕрӕджы дыууӕ чызджы дӕр сӕ арӕхстдзинад равдыстой Цӕгат Кавказы зылды ерысты, цыдысты Стъараполы, спортсменкӕтӕ дзы фӕуӕлахиз сты. Участвовало 10 девочек в команде. Нӕ командӕйы ис 10 чызджы, дыууӕйӕ дзы нӕ уыдысты ерысты, нӕ фадӕттӕ кӕй нӕ амыдтой, уый тыххӕй. Ӕндӕр ма нӕ уыдон дӕр куы уыдаиккой, уӕд Стъараполы крайы командӕйы дур дурыл нал ныууагътаиккам. Нӕ чызджытӕй авдӕй бахаудысты Уӕрӕсейы ерыстӕм. Чызджытӕ сӕхи бындуронӕй цӕттӕ кодтой ерыстӕм. Тренертӕ сӕм лӕмбынӕгӕй кастысты, афтӕмӕй сӕхиуыл куыстой. Цӕфтӕ куыд растдӕр кӕной, ууыл, стӕй сӕ уӕзыл дӕр. Сӕ архайд сын уӕлахизтӕ дӕр уымӕн ӕрхаста. Была тяжелая подготовка. Тынг уӕззау уыдис нӕ цӕттӕгӕнӕн куыст, тынг бӕрнонӕй цӕттӕ кодтам нӕхи, тырныдтам ӕрмӕстдӕр уӕлахизмӕ. Ӕмбӕлгӕ уӕз дарын тынг зын у, фӕлӕ нӕ хӕстӕм аккаг цӕстӕй кӕй кастыстӕм, уый нӕ уӕлахизы къӕпхӕнмӕ схизын кодта. Ӕрмӕст сын алы хатт ерыстӕм ацӕуын зын вӕййы ӕхцайы кадавары тыххӕй. Сӕ залы уавӕртӕ сӕ уыйас нӕ тыхсын кӕнынц, фӕнды сӕ, цӕмӕй сӕ куыст дон хиды бынты сӕфтау ма фӕдзӕгъӕл уа. Чызджыты ерыстӕм сӕхи хардзӕй цӕуын бахъӕуы, республикӕ та ахӕм ӕххуысӕй иуварс аззад. Спортсменкӕтӕн алы хатт ӕхца агурын зын вӕййы, сӕ ныййарджыты бахъӕуы хӕстӕ исын. Куы нӕ сын бантысы, уӕд сӕ кӕстӕр йӕ хӕдзары бадгӕйӕ баззайы. Сӕхи уыйбӕрц рӕстӕг кӕй фӕцӕттӕ кӕнынц, уый та фӕдзӕгъӕл вӕййы. Нас не финансируют. Ничи нӕм фӕкӕсы ӕхцайӕ, ӕмӕ та йӕхи чи фӕцӕттӕ кӕны, уыцы чызджытӕ фӕсдуар аззайынц. Алкӕй бон нӕу иу хаттӕй иннӕ хатмӕ ӕхцагур зилын, афтӕмӕй та нын арӕх зӕрдӕтӕ бавӕрынц, фӕлӕ ныхасӕй дарддӕр хъуыддаг нӕ фезмӕлы, иууылдӕр нырхӕндӕг вӕййынц. Цӕгат Кавказы зылды кӕй фӕуӕлахиз сты, уый чызджытӕн фӕндаг акъӕртт кодта Уӕрӕсейы чемпионатмӕ. Чызджытӕн дзы сӕ бон архайын уыдзӕн ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй, ӕмӕ ерыстӕ аразджытӕ ӕппӕт хӕрдзтӕ райстой сӕхимӕ. Фӕсивӕды фӕнды ног уӕлахизтӕ рамбулын, сӕхиуыл кусын, Ирыстонӕн кад кӕнын, стӕй ирон спортсменты ном дунейыл айхъуысын кӕнын. Ӕмӕ сӕм-иу бӕргӕ куы фӕкӕсиккой ӕхцайӕ дӕр, уӕд ма сын бирӕ цыдӕртӕ бантысид. Биджелты Бертӕ, Хъулаты Юрий, Томайты Алана, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ивгъуыд фӕлладуадзӕн бонты нӕ республикӕйы арӕзт ӕрцыдысты кикбоксингӕй ерыстӕ. Архайдтой дзы сӕдӕрыгон спортсмены алы районтӕй. Спортивон мадзал расидынц ӕрвылаз. Йӕ аразджытӕ сты нӕ республикӕйы физкультурӕ ӕмӕ спорты министрад, стӕй республикӕйы кикбоксинджы федераци. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой кад гӕххӕттытӕй, кубоктӕ ӕмӕ майдантӕй. Ерысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ равзӕрстой иугонд командӕ. Уыдон дарддӕр архайдзысты Цӕгат Кавказы федералон зылды ерысты. Цӕудзысты Дагестаны горӕт Избербашы. Райсом бон нӕ кӕстӕртӕ фыццаджыдӕр рӕзфӕндагыл кӕй лӕууынц, уый ӕмӕ сӕ хъару вдисынц ацы ерысты. Цӕй тыххӕй уой уӕлахиз ӕмӕ фӕзминаг иннӕ фӕсивӕдӕн, кӕцытӕ нӕма цӕуынц Навидмӕ кикбоксингмӕ. Райсом уыдон дӕр уыдзысты нӕ цуры, ӕмӕ сыл мах цин кӕнстӕм ӕмӕ фехъусут сӕ ном дӕр, сӕ мыггаг дӕр. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕнӕниз ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзӕхсӕв.